Apprenons le kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Sukulu kada tedhara weni sukuli. Kegeni kumna sukuli. Pamako rokot kudun pase piyo. Tede sukuli tetu wala wem. Pama sukulu kudun ni dozo echo takada. Puruteng kada. Mangeng lemeng ne chochola. Kuzotu we bale. Pompe we kudun nile hekoda. Pesi drapeau sisika kada hekoda. Pama tuzobie ne sao sukuli tetu tanayo. Peye sukuli bi wokne. Sehem ya susobu. Sukuli hayem we. Sukuli tramangwai. Porubda mla samla keto ne mato. Chela chela sukuli bi hayo bda. Paul kada we kudung ne hayem be koda. Kawal dodo dew. Poruteng hetenyeng. Sukulu kudung nonose ne drapeau sisiki cholo. Tede sukulu kada dawe chamie gbele. Sukulu bi hasa kada tam. Mayo, changai farara simtona. Auteur ou écrivain, c'est Changai Farara Simtona. Nous reprenons le texte maintenant et expliquer ça en français. Sukul Kada, la cour de l'école. Tedehara Weni, Sukuli. Notre village a une école. Hara, c'est le village. Tede, notre vie, notre. Tedehara, notre village. Weni Sukuli a une école. Sukuli, c'est l'école. Kegeni Komna Sukuli, c'est une école officielle. Pamako Rokotukudungu passé. On a construit ça tout juste derrière les bâtiments de l'hôpital. Piyo sur la colline. Piyo, c'est la colline. Trokoto, c'est l'hôpital. Trokoto, l'hôpital. Tede sukuli tete waliwem. Le terrain de notre école est très vaste. Pama sukulu kudung ni dozo echo etakada. On a construit 30 classes tout autour du terrain ou de l'espace de l'école. Pour Kada, on a planté les arbres sur ce terrain. Manguin, les mangues, lemon, les orangers, né, chuchola et les corosoliers. Kuzotu webale, il y a de l'ombre partout. Kuzotu, l'ombre. Pompe kudung nile hekoda. Il y a les robinets parmi 20 classes ou au milieu de 20 classes. Petit drapeau sisika kada hekoda. Il y a le drapeau au milieu du terrain. Pama du zobier. Du zobier, c'est le WC. Pama du zobier. Ne sao. Sao, c'est la douche. Du zobier, c'est le WC. Sukuli tête tanayo dans l'angle du terrain de l'école. Paye sukulubi woki. C'est là-bas les élèves vont ne sehem pour uriner. Hem, c'est l'urine. Ya susobu. Susobu pour dire ou pour chier. Sehem ya susobu pour uriner ou pour déféquer. Sukuli hayem we. Sukuli ramangwe. Hayem, c'est le champ. Le champ de l'école est derrière les classes de l'établissement. Pour là, on a semé dans ce champ le sorgho, samla, le maïs, keto, l'arachide, ne mato et ne là c'est et ne mato et le gombo. Tchela tchela sukulubi hayo. C'est bon. Tchela tchela sukulubi hayo bda. C'est les mercredis, les élèves cultivent dans ce champ. Paul Kada. Paul Kada. Le terrain de foot. Paul Kada. Le terrain de foot. Ouais. Le terrain de foot est entre les bâtiments et le champ. Le terrain là aussi est vaste. Pour les fleurs. Les fleurs. C'est les arbres. Lorsqu'on précise c'est-à-dire les arbres qui ont les fleurs, cela sous-entend les fleurs qu'on plante devant les maisons ou devant les chambres. Pour c'est bon? C'est les classes de l'école. C'est bon? Pour drapeau sisika cholo. Drapeau sisika, c'est le mât. Là où on a figé le drapeau. Donc, le sens de la phrase, qu'on a planté les fleurs devant les classes et tout autour du mât. La cour de notre école est bien propre. Les élèves parlaient dans cette cour à tout moment. Mayo. Tchangé Farara. Samtona. Auteur. Tchangé Farara. Samtona. Et vous avez la voix de Achato Hodabalo. Nous allons comprendre quelques expressions également. C'est bon? Tenez, Tom Tobo. Comprenons ces expressions. Tede sukuli kene sukuli ngo. Voilà la première question. Tede sukuli kene sukuli ngo. Tu peux commencer à répondre. Hein? Tede sukuli kene sukuli ngo. C'est bon? Lorsque nous retournons dans la deuxième phrase, on nous dit Kegeni kumna sukuli. La première phrase dit Tede hara wena sukuli. La deuxième dit Kegeni kumna sukuli. Sukulu ngu kegeni kumna sukuli. C'est bon? Donc la réponse, c'est kumna sukuli. C'est bon? La deuxième question. Le Pamako. Le Pamako. Le Pamako. Où a été construite notre école? Le Pamako. Oui. Commence à donner ta réponse. Le Pamako. La troisième phrase de notre test. Pamako, passé. Voilà la réponse également. Nous allons reprendre à présent la lecture brève du test. Sukulu kada. Tedahara weni sukuli. Kegeni kumna sukuli. Pamako rokoto kudu passé biyoyo. Tede sukuli teto wali wem. Pama sukulu kudu ni dozo. Ɛcɔ ɛtakaɖaɣ. Poru tɩŋ kataa, maŋgɩŋ, leemiŋ nɛ cʋcʋla. Kuzotuu wɛ paa le. Pɔmpʋ wɛ kuduyiŋ nɩɩlɛ hɛkʋ taa. Pesiɣ drapeau sisika kadaɣ hɛkʋ taa. Pama ɖizobiye nɛ saʋ sukulu tɛtʋ tɩnaɣ yɔɔ. Peeye sukulu piya woki nɛ sɩhɩɣ hɩm yaa sizobu. Sukulu hayɩm wɛ sukulu ɖamɩŋ wayɩ. Poru pɩ-taa mɩla, saamɩla, kɛtʋʋ nɛ maatʋ. Cɩla cɩla sukulu piya hayɩɣ pɩ-taa. Pɔɔlɩ kadaɣ wɛ kuduyiŋ nɛ hayɩm pɛ-hɛkʋ taa. Kawalɩ ɖɔɖɔ ɖeu. Poru tɩŋ hɛtʋ ñɩŋ sukulu kuduyiŋ nɔnɔsɩ nɛ drapeau sisika cɔlɔ. Ɖɛdʋ sukulu kadaɣ taa wɛ camɩyɛ kpɩlɩ kpɩlɩ. Sukulu piya hazɩɣ ka-taa tam. Mayʋ caŋɛyɛ faɖaɖa sɩm tɔɔna. Ɛlabɩ lɛ. Merci beaucoup. À la prochaine dans un autre